batis sebenarnya mah kude. Ya udah aku Kude kerjain kan aja udah sakit, udah tugasnya. parah ya. udah nggak bisa apa-apa ya, makan udah pakai suntikan, udah nggak bisa bangun, udah nggak bisa apa. Kude ketengkim ribut aja, mau dibatis kenapa ini Pung yang minta dibatis Popo sampai kaget Popo sampai kaget. Emang si Kude belum kok. Bukannya udah sama si dulu? Belum, Kude belum. Singki mah udah mau kalau begitu. Singki mah maunya dijeburin katanya di laut. Tapi kan Kude keadaannya kan udah begitu, udah nggak bisa apa-apa. Kata Popo mah mendingan iya baru. Kata Popo mah begitu mah boleh kan dipercik ya latihannya. Dipercik mah itu Katolik, Po. Kita diselam. Iya Kita tak. diselam, Iya tahu, tapi kan Kude udah nggak bisa apa-apa, mau disilam gimana lu? Udah pakai selang semua, udah pakai alat. Iya kalau sakit, kalau kita sakit, iya percik ya. Kan dulu makanya tahu, makanya Popo tahu dulu lagi si Pina udah ngap-ngapan, ya. Terus dipanggilin pendeta, langsung dipercik sama pendeta. Terus langsung pules. Makanya itu Popo lihat kok pas lagi ada Popo sih di sana. Lagi di rumah sakit. Makanya bingung, Popo juga mau ke sono mau ngeliat Kude. Mau Popo bilangin, tapi si Kudenya katanya masih mikirin Ngkong. Katanya emang kenapa Ngkong dipikirin? Kesian katanya sama Ngkong. Tapi si Akong udah mendingan mulutnya, Po. Mendingan mulutnya mah, tapi ya begitulah. Darahnya tinggi, kemarin jatuh, untung nggak apa-apa. Ya namanya Sekarang sesedih. si Akong ikut siapa? Ikut Ko Iwan atau Ko Indra? Ya masih indah lah di rumahnya. Masih Indra. Atau si Iwan mana mau bininya mana mau ditumpangin Akong lu. Udah begitu aja dia mah, dia sama si Indra. Nah, terus si Indra, kalau ngurusin si Akong, si Indra jadi kerja gimana? Ya kerja, tak pulang kerja ngurusin dia. Iya, kerja dia tak pulang kerja. Tahu jadi si Indra jadinya begitu. Tahu lah, Akhirnya udah ya selesai. hidup si perempuan dia mah. Nggak ada genitnya. Ayah, berpakaian juga begitu ayah. Ya udahlah, kita biarin bagian begitu sama pusing. Tinggal ngurusin bapaknya dulu lah. Nah, kalau ada bini, kasihan ntar bapaknya jadinya. Iya tuh kayak si Iwan mana lagi air mati aja. Malam kembang datang cuma ngedukin kue permen semua dibawain pulang. Giliran penguburan kagak ada, giliran pengubur mau dibakar. Iya mah, aku ke bawah dulu. Empok AI kagak datang, kagak. Ini kan mati satu-satu dong ya, buat abu apa ya. Tapi kok kayak gitu, makanya udah biarin aja. Yeay, makan. Gua sampai sedih gua ngeliat Ipo, ngeliat AI jadi itu. Ya udah sama kita aja, sama anak Popo aja, sama keponakan
Ya biarlah siapa aja yang bisa, siapa aja pun Iya. sekarang mah nggak usah ngeliat orang, nggak usah nilai-nilai orang, gibah orang. Iya. Yang bisa aja, gitu aja doanya kan buat kita juga. Iya, bukan begitu. Itu ya mah mereres saja ya. Namanya punya mantu satu-satunya, ge. Iya, aduh. Kata gua. Orang mah nggak usah ngeliat orang, orang nggak bisa begitu, ya udah kita yang bisa. Sekarang Iya, jangan aja kata kayak gua. begitu, kok hidup udah biarin orang jahat, yang penting kita jangan jahat. Iya, kata Ih, Mama gua tahu tuh aja nih, kita kata kentang. gua ya. Begitu aja Mama ya, kan kata tahu. gua, ya ampun. Punya Kamu mau yang ini atau yang ini? pengen Ini punya makannya mantu, pelangi. pengen punya cucu ya, punya anak dikawinin kan pengen punya mantu. Itulah kita nanti hari tua kita, adalah yang ngurusin, adalah yang ngapain, yang meninggal ada yang nangisin, ya kita sakit ada yang nangisin, ada yang ngurusin. Kalau begitu makan, kalau begitu makan sedih kayak orang hidup dedewekan. Mama ada nasi itu. Den Apa? lapar. Atau hah? Oh, yang laki pergi sama maminya, pergi main di sana di rumah. Pulang lan, ntar pulang. Ketakutan aja, aku memang di sini ngai cubitin. Hahaha. Air panas. Aku mau apa? Mau minum? Ya udah nanti saya masakin. Enggak panas. Ah? Oh, Iya nanti dah. Iya ntar. Iya. Ya udah duduk aja dulu aku. Duduk. Iya. Coba. Ah, coba. Kecoa. Coba lu makan. Mantap. Siapa sih, Pak? Si Pano. Akong. Akong, bapaknya si Ayu. Dia juga bapaknya si Ayu. Oh, Om Alio. Iya, bapaknya kan di sana. Begitu, sekarang udah pikun. Lah emang tinggal di situ sama Popo? Iya, dibawa pulang ke sini, di sana nggak ada yang ngurusin. Jadi kalau sakit, makanya Kamarnya mana tinggalnya? kamarnya sekarang iya udah ikut kemarin aja kaburan kemarin aja hilang dulu kita nyari iya makanya Aduh jangan, dia kan bukan orang sini. Maka. Bukan orang situ kok. Maka. Nanti dia nyasar loh, dia nggak bisa ngomong Iya. bahasa kita. ya iya makanya kita cariin makanya kita awasin terus kemarin mah kabur udah sampai sekolahan si Jason Iya, soalnya kan udah sampai situ dia udah pikun. iya udah sampai ke sekolahan itu dia makanya kalau nggak ada orang kan di rumah bingung mandi lama amat siapa kayak gitu bersemodo Kainku mana? kayak dia aku nggak tahu kainmu di mana ya Tadi pagi aku lihat di kasur. nggak ada Ada. Kalau emaknya lagi ada kalau remeh, kalau kamu kok bisa ada di situ ya makanya aduh Aduh jatuh. Tahu ya. aduh apa
tidur. Neng duduk sini Neng. Hmm. Ya elah. Ya udah ya. Ya duduk situ ya. Tiba-tiba jatuh, nggak lucu. Atau amat lah, biarin aja. Jadi besok kita pergi jalan-jalan yuk, sambil ada kan yang penting ada baju baru. Oh iya, ya apa yuk tidur.